الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، حبيبنا شفيعنا مولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه أجمعين. رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا وحبيبنا وشفيعنا مولانا محمد. طب القلوب ودوائها وعافية أبدان وشفائها ونور الأبصار وضيائها وعلى آله وصحبه وبارك وسلم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم أعاننا بالعلم وزينا بالحلم وأكرمنا بالتقوى وجملنا بالعافية. Ya Allah, kayakanlah kami dengan ilmu, hiasilah kami dengan sifat yang baik, muliakanlah kami dengan takwa, dan perbaguskanlah kami dengan sehat wal afiat. Amin ya arhamar rahimin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa kabar jemaah Masjid Fastabiqul Khairat? Mudah-mudahan terus sehat melakukan ketaatan kepada Allah Subhanahu wa taala. Baik, kita lanjutkan pengajian kitab Sirah Nabawiyah Ar-Rahiq Al-Maktum karangan Syekh Syafiur Rahman Al-Mubarakfuri. Pertemuan yang lalu kita bahas tentang bagaimana Islam itu menjadi kuat ketika diserang bertubi-tubi. Maka Islam ini Allah kuatkan dengan masuknya Islam dua orang. Siapa yang masuk Islam? Hamzah bin Abdul Muttalib, paman Nabi SAW, yang umurnya sebaya, walaupun paman sebaya dengan Nabi SAW umur beliau. Kemudian ditambah lagi 3 hari selang, 3 hari, tidak jauh bedanya. Jadi 3 hari setelah keislaman Hamzah bin Abdul Muttalib, maka masuklah Islam seorang lagi laki-laki yang sangat kuat menentang Islam. Siapa? Umar Al-Khattab. Umar Al-Khattab radhiyallahu an. Dengan keislaman kedua sosok ini, maka Islam ini menjadi kuat. Maka tidak ada yang berani menyerang fisik umat Islam, tidak berani melakukan kekasaran. Kenapa tak berani? Sebab ada 2 pengawal, kita sebut bodyguard. Ada 2 pengawal, yakni Hamzah dan juga Umar Al-Khattab. Dua-dua ini sangat-sangat ditakuti oleh kaum Quraisy, sebab dua-dua ini merupakan pahlawan, pendekar, kita katalah. Jawara. Apa sebut sini? Apa sebut bahasa sini? Jawara apa? Jago. Jago. Jadi kalau nak bergusti, bergulat, siapapun yang melawan 2 orang ini pasti akan kalah. Jadi kuatnya fisik kedua-dua sahabat yang mulia yang telah masuk Islam. Maka Islam menjadi kuat. Tapi pada waktu yang sama masih lagi orang kafir Quraisy tidak berhenti memujuk siapa? Abdul Talib, yakni paman Nabi SAW, supaya Nabi meninggalkan dakwah. Maka dilanjutkan lagi, maka terpaksalah Abu Talib, disebutkan, lanjutkan di sini Syekh. Apa kata Syekh sini? Abu Talib mengumpulkan Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Jadi Abu Talib memanggil sukunya Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Maka disebutkan di sini, saya bacakan, situasi dan kondisi yang ada telah berubah, tetapi Abu Talib tetap saja dibayangi kekhawatiran terhadap gangguan orang-orang musyrik terhadap ponakannya, yakni Rasulullah. Dia teringat kembali beberapa peristiwa yang sudah terjadi. Orang musyrik pernah mengancam agar Nabi memberhentikan dakwahnya.
pernah menawarkan, menukarkan dengan orang lain supaya Nabi dibunuh, digantikan dengan orang lain. Malah apalagi Abu Jahal pernah mendatangi Nabi, langsung membawa batu dilemparkan kepada Nabi. Jadi banyak peristiwa ini menyebabkan Abu Thalib menjadi khawatir tentang keselamatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Maka Abu Thalib yakin orang kafir Quraisy akan sepakat untuk membunuh Nabi secara terang-terangan. Maka kerana itu lantas Abu Thalib mengumpulkan anggota keluarganya, yakni Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib dan Bani Abdul Manaf, meminta kesediaan suku mereka ini untuk melindungi Nabi. Ternyata ikut apa tidak sukunya ni? Terima apa tidak sukunya? Ajakan Abu Thalib untuk melindungi Rasulullah. Minta kepada siapa? Suku Nabi, yakni Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib. Apakah mereka siap untuk memberi perlindungan? Siap apa tidak? Siap apa tidak? Suku Nabi sendiri ni, bukan bukan orang Quraisy. Saya masukkan suku Nabi, yakni suku Abu Thalib, yakni Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib. Siap apa tidak melindungi Nabi? Siap? Betul, siap. Mereka sanggup, kan? Walaupun di kalangan mereka masih ada yang kafir, tetap mereka siap untuk melindungi Rasulullah. Boleh faham ni? Keselamatan Nabi ini siap mereka jaga supaya tidak ada orang yang akan cuba ataupun membuat pelakuan membunuh Nabi SAW. Maka Abu Thalib mengambil janji dengan suku Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Dan kita ingatkan, orang Arab sangat kuat dengan persekutuan. Walaupun orang itu bersalah, tetap akan dilindungi. Sama juga seperti ini. Walaupun Bani Hashim ada yang kafir, tapi tetap mereka siap untuk melindungi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Maka apa yang jadi? Maka orang kafir Quraisy melakukan ini yang terjadi nih. Di awal kita sebut tahun Nabi bersedih sebelumnya nih. Nah, satu peristiwa besar yang terjadi, apa dia? Pemboikotan. Boikot orang Quraisy, orang Mekah boikot siapa? Boikot Rasulullah dan juga orang Muslim. Tidak hanya itu, seluruh Bani Hashim yang melindungi Rasulullah, baik dia kafir ataupun dia Muslim, maka orang penduduk Mekah sepakat untuk melakukan pemboikotan. Melakukan apa? Apa maksud pemboikotannya? Tidak boleh ada orang yang bertransaksi dengan mereka. Tak boleh kasih makan, tak boleh kasih minum, tak boleh berjual beli. Boikot total. Maksudnya pisahkan mereka daripada penduduk Mekah. Boleh faham ni? Mereka tinggal di Mekah tapi tidak ada yang peduli ataupun mendatangi mereka. Berbicara pun tidak boleh. Maka inilah terjadinya pemboikotan yang mana terjadi ketika akhir hidup Abu Thalib. Akhir hidup Abu Thalib. Maka saya lanjutkan sini, orang musyrik berkumpul di kediaman Bani Kinanah yang terletak di Al-Masyarib dan bersumpah untuk tidak menikahi. Lihat ni. Tak boleh ada yang melamar wanita Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib. Tidak boleh berjual beli dengan mereka, tidak berkumpul, berbaur, memasuki rumah mereka atau berbicara dengan mereka sebelum, syaratnya satu. Kalau nak selesai boikot ini, syaratnya Rasulullah harus diserahkan untuk dibunuh. Apa? Syaratnya boikot ini akan selesai seandainya Nabi diserahkan kepada orang kafir Quraisy. Maka mereka pun sepakat
menulis di sebuah sahifah. Apa itu sahifah? Lembaran. Satu lembaran yang mana berisi perjanjian dan sumpah bahawa mereka selamanya tidak akan menerima perdamaian dengan Bani Hashim dan tidak akan berbelas kasihan terhadap mereka kecuali mereka menyerahkan Nabi SAW untuk dibunuh. Maka ditulis di atas sebuah selembar dan digantung di mana? Di dinding mana? Kaabah. Digantung di situ, dipakukan dan diletakkan lembaran ini. Maksudnya perjanjian, sumpah orang Mekah tidak akan melakukan perhubungan, maksudnya bergaul dengan orang suku dari Bani Hashim ataupun Bani Abdul Muttalib, baik yang kafir ataupun yang sudah beriman. Nah, maka mereka diembargo, betul ya, diembargo daripada perkampungan di Mekah. Itu terjadi pada malam bulan Muharram tahun ke-7 kenabian. Tahun apa? Tahun ke-7 kenabian. Boleh bayangkan, air tak ada, makanan tak dapat dibeli. Maka apa yang terjadi? Semua suku ini tinggalnya di luar Mekah. Nah, mereka tinggalnya di luar Mekah. Jadi ketika terjadinya pemboikotan ini, maka bersusah payah. Maka disebutkan di sini pemboikotan diperketat. Semua masukan air dan cadangan tidak boleh masuk ke tempat mereka. Kaum musyrikin tidak membiarkan makanan apapun masuk atau dijual kepada mereka. Nah, kepada Bani Hashim ataupun Bani Abdul Muttalib. Maka Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib merasai kepayahannya. Berapa lama nih boikot nih? Berapa lama? Ingat berapa bulan? Bukan berapa minggu, berapa bulan? 3 tahun. Berapa? 3 tahun boikot. Bayangkan. Sehingga Bani Hashim dan Bani Abdul Muttalib tak ada makanan, mereka terpaksa makan dedaun dan juga kulit binatang. Allah Rabbi. Dan kita lihat di sini sebutkan bahawa sering ada jeritan kaum wanita, anak-anak nangis kelaparan. Jadi mereka diboikot, maka mereka buat perkampungan, tenda di luar Mekah. Nah, maka apapun barang tak boleh dibeli. Nah, tapi di sini ada juga orang kafir yang baik. Maka mereka ada di kalangan mereka nih yang mana udah lama dengan Rasulullah, udah kenal, walaupun mereka kafir, tapi mereka ada juga yang membantu. Seperti disebutkan di sini Hakim bin Hizam. Walaupun dia ini ikut Abu Jahal, tapi tetap memberikan gandum kepada bibiknya. Ini kan bibik Hakim bin Hizam. Bibiknya yakni Khadijah. Nah, tetap dibantu. Waktu ni Khadijah masih hidup ya. Isteri Rasulullah Khadijah masih hidup. Maka semua harta Khadijah habis membantu siapa? Bukan hanya Nabi, seluruh Bani Hashim dan juga Bani Abdul Muttalib. Boleh faham ni? Kan yang paling kaya yakni Khadijah nih punya wang. Sekarang ni kan orang Mekah tidak mau menjual makanan. Tapi kalau nak beli pun diberi harga yang nak beli makanan pun disebutkan di sini orang Mekah menaikkan harga supaya orang Bani Hashim, Bani Abdul Muttalib, orang Islam Rasulullah tidak mampu membelinya. Contoh, air mineral berapa nih? Air mineral kita ni berapa? Satu botol 5.000. Bayangkan jual 500.000 air mineral satu botol. Berapa kali lipat tuh? Beratus kali Ini saya beri contoh nih, maksudnya apa? Dilipat gandakan supaya orang Islam ini, orang Bani Hashim maupun Bani Abdul Muttalib, walaupun mereka kafir nih, tak ikut Rasulullah, tapi kerana mereka berniat untuk melindungi Nabi, mereka diboikot. Walaupun di kalangan mereka orang
kafir. Maksudnya Bani Hashim ada yang kafir, Bani Abdul Muttalib ada yang kafir, tetap diboikot sebab mereka melindungi Rasulullah. Maka Khadijah lah yang membantu berikan duit kepada semua Bani Hashim. Bayangkan, sampai harta Khadijah habis total. Bukan Nabi yang menghabiskan, sebab Khadijah membantu Bani Hashim dan juga Bani Abdul Muttalib, dibantu supaya tidak ada yang kelaparan. Sampailah wang Khadijah pun habis. Nah, tapi di sini Allah membantu. Gimana Allah bantu? Lihatkan di sini. Lanjutkan kisahnya. Pemboikotan ini berlanjutan selama 2 atau 3 tahun penuh. Pada bulan Muharram tahun ke-10 kenabian terjadinya pembatalan. Apa dia? Pembatalan perjanjian ini. Ingat, kalau pembatalan ini harus batal, perjanjian ini harus batal, apa yang harus dilakukan syaratnya? Apa syaratnya? Nabi diserahkan. Tapi ini terjadi pembatalan bukan kerana Nabi diserahkan, terjadinya kuasa Allah. Apa dia? Apa yang terjadi? Nah, dengarkan baik-baik. Terjadinya pembatalan terhadap perjanjian tersebut. Hal ini dilakukan kerana tidak semua orang Quraisy menyetujui perjanjian tersebut. Di antara mereka ada yang pro dan kontra. Ada di antara mereka yang berpihak kepada Bani Hashim dan cuba membatalkan perjanjian tersebut. Tapi Abu Jahal, Abu Lahab masih apa? Masih keras, tidak mau. Maka sampai di mereka pun, di kalangan pembesar Quraisy pun terjadi perselisihan. Maka akhirnya apa yang terjadi? Nah, dengarkan baik. Allah hantarkan tenteranya. Allah hantarkan apa? Allah hantarkan tenteranya yang kecil, bukan yang besar, yang kecil. Apa yang Allah hantarkan? Anai-anai. Apa? Anai-anai dihantar, maka anai-anai ini makan apa? Betul, anai-anai. Di sini betul. Di sini, okey, baik. Betul. Rasulullah telah diberitahu oleh Allah bahawa sahifah tersebut telah dikirim, telah dimakan oleh rayap. Rayap-rayap, semua tulisan pemutusan rahim dan kezaliman, kecuali tertulis di situ nama Allah. Apa? Kan saya sebutkan ini, orang Arab dia akan sebut wallah, wallahi. Apa? Wallahi, maksudnya demi Allah. Orang kafir nih, bukan orang Islam, tapi mereka meyakini adanya Allah, tapi Allah yang mereka maksudkan ini adalah berhala. Orang Arab ni yakin dari dulu dah kalimat itu ada, wallahi, demi Allah, Allah. Tahu mereka sebut Allah, tapi mereka kafir. Kenapa? Sebab penyembahan mereka ini kepada Allah yang mereka maksudkan itu Lata wa Uzza, berhala-berhala. Jadi kalimat mereka tetap wallahi, demi Allah, demi Tuhan. Jadi mereka yakin ada Tuhan, tapi Tuhan itu dijadikan berhala. Boleh faham di sini? Maka apa yang Allah buat? Allah kirimkan rayap atau anai-anai tadi, makan semua isi perjanjian tadi, boikot, kecuali Allah tinggalkan satu kalimat, wallah. Kan nak buat perjanjian, sumpah, mula dengan kalimat apa? Wallahi, demi Allah, kami orang Mekah memutuskan hubungan dengan Bani Hashim dan Bani Abdul dan seterusnya. Nah, semua tulisan itu dimakan oleh rayap, kecuali Allah sisakan apa? Kalimat wallahi. Maka bila dah dimakan oleh rayap, apa yang terjadi? Boikot ini pun terbatal. Maka ketika itulah Rasulullah dan orang-orang yang bersama dengan Nabi SAW, semua Bani Hashim merasa bebas dan lega. Terjadilah apa tadi? Pembebasan daripada boikot. Baik, sampai di sini ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Belum? Ada, Pak? Ya. Pada waktu Nabi di boikot,
Nah. Kan ibaratnya kita ini kan biarkanlah makhluk yang membenci kita, yang penting Allah ada dengan kita. Apakah Allah tidak membantu ya Ustaz? Misalnya dalam hal makanan atau minuman, kan Nabi juga doa saja langsung datang bantuan Allah itu. Kenapa Nabi tidak melakukan hal itu seperti bijak kan? Biar pengikutnya ini kan tambah yakin lagi bisa jadi itu. Apa hal itu mengapa Ya, tidak lakukan? antum yakin kalau terjadi mukjizat orang akan percaya? Antum yakin? Aku yakin lagi Ustaz. Antum yakin? Tak semua. Tak semua. Yang Nabi ini kan, yang katakanlah yang Contoh. Saya beri contoh. Nabi Isa. Tak usah pergi jauh. Kita ambil Nabi Isa. Allah berikan mukjizat terbesar. Apa dia mukjizat terbesar? Turun hidangan dari mana? Dari langit. Hidangan mana nih? Hidangan surga. Apakah semua pengikut Nabi Isa ini mengikuti Nabi Isa? Adakah Bani Israel semuanya mengikuti, lihat mukjizat itu langsung beriman? Nabi Musa, berapa banyak mukjizat yang diberikan kepada Bani Israel? Lihat nih, awan menaungi mereka, turun makanan hawa, manna wa salwa. Apalagi mata air terpancar 12, terbelah laut. Semua mukjizat diperlihatkan kepada Bani Israel. Apakah semua mereka beriman? Nah, kita sama juga orang Quraisy. Boleh nih, bila Nabi tunjukkan mukjizat, bulan tu dibelah. Beriman apa tidak semua orang Quraisy? Boleh faham nih? Masih kata Muhammad ni penyihir. Betul, dirubah lagi. Muhammad ni orang sihir, disihir mata kita supaya kita lihat bulan ini terbelah. Bayangkan, maka kerana itu Allah tidak berikan mukjizat demikian. Ini ujian. Apa? Ujian keimanan kepada Nabi dan pengikutnya. Boleh faham di sini? Allah uji nih, kau bertahan apa tidak nih, ya Muhammad? Sama juga dengan kita nanti, akhir zaman. Nih, kisah ini jangan ingat sirah. Kaitkan dengan kita nanti di akhir zaman, Dajjal datang. Apa Dajjal buat? Semua makanan dengan dia, semua minuman dengan dia. Kita diboikot apa tidak? Siapa yang tidak mengikuti Dajjal pasti akan diboikot. Dajjal akan boikot kita. Tak ada makanan, tak ada minuman, antum tak akan dapat hidup kalau antum tak ikut aku, kata Dajjal. Nah, gimana kita waktu itu? Tunggu mukjizat. Iya kan? Tetap berdoa kepada Allah dan Allah berikan kekuatan. Boleh faham di sini? Sama juga kepada Nabi SAW, dikuatkan imannya, teguhkan supaya istiqamah. Maka 3 tahun boikot itu tak ada orang Islam yang berpaling, masih lagi bertahan. Tapi mukjizat Nabi terjadi, tapi bukan setiap hari terjadi. Ada juga kadang Nabi waktu dah Khadijah habis semua hartanya, tak ada duit nak beli makanan, Allah keluarkan apa? Dari celah-celah tangan Nabi SAW keluar air untuk mereka minum. Tapi bukan setiap hari keluar air. Boleh faham nih? Mukjizat ini hanya berlaku sekali dan pada waktu yang terdesak sekali. Bukan setiap hari. Boleh faham nih? Bukan karena Allah biarkan, tapi Allah ingin menguji. Boleh faham di sini? Makanya Allah berikan waktu yang lama untuk mereka diboikot. Boleh faham nih? Jelas. Untuk melihat umat Islam ini bertahan apa tidak? Terus. Nabi itu kan sedekah Ustaz kan habis sampai habis hartanya, yes. Kenapa Allah nak ganti ya Ustaz? Hadis Nabi itu tidak akan miskin orang. Kan diganti dah. Ganti nanti di akhirat kepada Khadijah. Apa antum nih? Khadijah kan meninggal setelah itu. Mana nak Allah beri ganti? Boleh faham di sini? Ganti ini nanti di mana? Di akhirat kelak Allah siapkan ganti untuk Khadijah. Sebab setelah boikot ini terjadinya A'mul Azam, tahun kesedihan, kan? Dua-dua yang Nabi sayangi wafat. Nanti kita bahas nih. Nah, maksudnya di sini Allah berikan ganti kepada Khadijah nanti. Yes. Dan di dunia udah terjadi. Apa gantinya? Allah menangkan Islam. Jadi harta yang diinfakkan oleh Khadijah semuanya itu tidak
sia-sia. Allah berikan hasil nanti tu. Islam menjadi agama yang sangat kuat. Boleh orang di sini. Berkat apa tadi? Pertolongan, dakwah, sumbangan daripada Khadijah yang membantu kepada Nabi SAW. Jelas? Okey, ada yang lain? Ada lagi? Ada lagi pertanyaan? Ada apa tidak? Ada? Ada apa tak ada? Tak ada? Okey, selesai ni. Baik. Selesai keluar daripada tempat pemboikotan, maka Nabi lakukan aktivitasnya di Mekah seperti biasa. Tapi masih lagi orang kafir, orang Quraisy mengganggu Nabi. Masih lagi dengan kata-kata dan sebagainya. Masih ni. Nah, tapi waktu itu, di sisi lain ni, Abu Talib masih melindungi ponakannya. Dan usia Abu Talib sudah lebih 80 tahun. Berapa tahun? Okey, 80 tahun. Maka beberapa bulan setelah keluar daripada pemboikotan, Abu Talib dirundung sakit, maksudnya jatuh sakit. Membuatkan apa yang jadi orang-orang musyrik cemas seandainya nama besar mereka cacat di mata bangsa Arab, andai mereka hanya datang saat kematiannya kerana tidak menyukai ponakannya. Maksudnya di sini, walaupun kan Abu Talib ini figur yang sangat dihormati di kalangan orang Quraisy. Cuma orang Quraisy tidak suka pada Abu Talib yang melindungi Rasulullah. Walaupun Abu Talib tak masuk Islam, kan? Tapi dia melindungi dan membiarkan dakwah Nabi, kan? Maka terjadi boikot. Nah, selepas boikot ini selesai, kan dah seperti biasa ni. Cuma Abu Talib jatuh sakit. Nah, bila kita jatuh sakit, apa yang harus kita lakukan? Seandainya kita, saudara kita yang jatuh sakit, harus jenguk, harus kunjung, kan? Harus berziarah, kan? Maka orang Arab Quraisy sama juga. Takkanlah kita nak biarkan Abu Talib ni mati dulu baru kita ziarah. Gara-gara kita hanya tak suka dia bantu Nabi. Maka bila dengar Abu Talib jatuh sakit, maka orang Quraisy dah tetap datang berkunjung. Sekalian silaturahmi ni. Nah, silaturahmi sambil mujuk Abu Talib. Beliau ni masih mujuk ni. Masih mujuk. Maka di sini ketika Abu Talib sakit parah dan hal itu sampai kepada orang Quraisy, sebahagian mereka berkata, sesungguhnya Hamzah dan Umar telah masuk Islam, sedangkan Muhammad ini telah tersiar di kalangan seluruh kabilah Arab. Lebih baik kalian pergi menjenguk Abu Talib agar dia mencegah keponakannya dan menitipkan pemberian kita kepadanya. Demi Allah, kita tidak akan merasa aman bila kelak dia mengalahkan kita. Dalam lafaz yang lain disebutkan bahawa orang Quraisy berkata, sesungguhnya kita khawatir bila orang tua ini, yakni Abu Talib, meninggal, lalu ada sesuatu yang diserahkan kepada Nabi, kepada Muhammad, sehingga lantaran itu orang Arab mencerca kita, mengatakan kita telah melantarkannya, tetapi ketika pamannya meninggal, mereka memperebutkannya. Maka orang Quraisy pun mendatangi Abu Talib. Yang datang ni semua pembesar, Utbah bin Rabi'ah, Syaibah bin Rabi'ah, Abu Jahal bin Hisham, Umayyah bin Khalaf, Abu Sufyan. Semua ni datang, sekitar 25 orang pemuka Quraisy. Quraisy datang. Ni takut beliau ni. Takut satu, ni sakit ni. Takut Abu Talib masuk. Kalau masuk Islam malu habis kita ni. Maka mereka datang ni nak cek. Jangan-jangan sampai Abu Talib ini masuk Islam. Bila dah pergi ke sana, berjumpa dengan Abu Talib, maka datanglah mereka. Datanglah pembesar pemuka Quraisy ini menyampaikan, wahai Abu Talib, ingat nih, kau jangan sampai keluar daripada agama. Maka waktu itu Abu Talib masih lagi sakit nih, dah sakarat. Rasulullah pun ada di sisi. Tatkala itu Nabi tengah sakarat nih. Nah, waktu itu pemuka Quraisy pun ada di samping nih.
Maka mereka pun berkata, "Ya Muhammad, apakah kau ingin menjadikan Tuhan-Tuhan yang banyak itu menjadi satu? Agamamu aneh-aneh benar," kata orangku Quraisy. Yang anehnya dia kan. Dia kata apa? "Apakah kau ingin menjadikan Tuhan-Tuhan yang banyak ini cuma satu?" Kan? Kata dia. Maka kemudian mereka berargumen, maksudnya terjadi ni perdebatan. "Demi Allah, sesungguhnya orang ini tidak memberikan apa yang kalian inginkan. Pergilah, teruskanlah dalam agama nenek moyang kalian. Tak perlu kita ikut dia ni." Maka apa yang terjadi, hujung-hujung Abu Talib pun wafat, menemui ajalnya pada bulan Rajab, pada bulan Rajab tahun ke-10. Tahun ke berapa? 10, 6 bulan setelah boykot. Nah, ada yang sebutkan di sini, ada riwayat yang lain menyebutkan bahawa Abu Talib wafat di bulan Ramadan, tapi yang lebih kuat adalah di bulan Rajab. Di bulan Rajab, 3 hari, ada yang sebutnya 3 hari sebelum Khadijah wafat, kan? Tapi yang pastinya sini tahun ke-10 kenabian, bulan Rajab, 6 bulan setelah boykot selesai. Okey, lanjut. Maka disebutkan di sini Nabi mengunjungi Abu Talib. Waktu itu ada Abu Jahal, bertuturlah Nabi, "Ya pamanku, ucaplah la ilaha illallah, nanti aku jadikan kalimat ini hujah untukmu di sisi Allah." Apa kata Nabi? "Ya Abu Talib, kau tak perlu solat, tak perlu buat apa-apa amalan, cukup kau ucap satu kalimat. Kalimat apa? Yes, la ilaha illallah, nanti aku berhujah untukmu kepada Allah. Ya Allah, selamatkanlah Abu Talib ini kan, udah masuk Islam, masukkan dia dalam syurga." Nabi berjanji nih, kau ucap satu kalimat ni, la ilaha illallah, tak perlu kau ikut kami solat, tak perlu buat apa-apa, cukup kau ucap kalimat la ilaha illallah. Tapi di sini Abu Jahal masih lagi menyampaikan, "Wahai Abu Talib, sudahkah kau benci terhadap agama Abdul Muttalib?" Diingatkan, kau ni kalau kau ucap la ilaha illallah, artinya kau mendustakan bapakmu. Siapa bapak Abu Talib? Abdul. Datuk kau kan ikut ajaran ini, ikut ajaran kami, maksudnya orang kafir Quraisy. Takkanlah kau nak tinggalkan ajaran bapakmu, kata Abu Jahal. Maka kerana itu Abu Talib masih lagi bertahan, tidak mau menerima pendapat Nabi. Nabi sampai nangis nih. Nabi sampai merayu kepada Abu Talib. Kata Nabi SAW, "Aku akan mintakan ampunan untukmu ya paman, selama engkau mengucapkan kalimat la." Dipaksa, "Wahai paman, ucap." Nabi sampai maksa Abu Talib, "Ucap la ilaha illallah, la ilaha illallah." Nabi Abu Talib masih diam. Langsung turun wahyu. Apa wahyunya? Surah At-Taubah. Tolong, surah At-Taubah ayat 113. Baca. At-Taubah ayat 100, surah ke-9 ayat 113. Makana surah ke-9 113. Jangan bismillah. At-Taubah. At-Taubah tidak perlu bismillah. Langsung auzubillahi minasyaitonirrajim. Ya, terus makana ayyastal uli kurba tabayyana lahum anna. Okey, bacakan. Tidak pantas bagi Nabi dan orang-orang yang beriman memohonkan ampunan kepada Allah bagi orang-orang musyrik, sekalipun orang-orang itu kaum kerabatnya, setelah jelas bagi mereka bahawa orang-orang musyrik itu penghuni neraka jahanam. Nah, Nabi kan dari itu rayu, "Aku akan minta ampun untukmu paman,
semua dosamu akan diampuni. Kau ucap la ilaha illallah dipaksa, maka langsung turun ayat. Apa kata Allah? Ya Muhammad, tidak boleh orang Islam maupun Nabi mohon ampunan untuk orang musyrik, walaupun orang musyrik itu adalah kerabatnya, orang tuanya, pamannya, datuk neneknya, kerabatnya. Tidak boleh dia minta ampunan setelah jelas. Maksudnya setelah jelas ini apa? Setelah mereka tidak mau menerima Islam, ataupun mereka mati dalam keadaan kafir. Maka haram bagi orang Islam mendoakan orang kafir yang mati dalam keadaan kafir. Walaupun orang kafir itu, katakanlah itu orang tuanya sendiri, anak muslim, orang tuanya kafir, tapi mati dalam keadaan kafir, maka haram hukumnya mendoakan. Ya Allah, ringankanlah azab orang tuaku. Boleh? Tak boleh. Ya Allah, masukkan orang tuaku dalam syurga. Boleh? Tidak boleh. Sebab jelas mereka ini penduduk ashabul jahim, penduduk neraka jahannam. Maka Nabi ditegur, tidak boleh. Sampai Abu Talib wafat dalam keadaan kafir. Maka turun ayat berikutnya, surah Al-Qasas. Nah, ini jelas nih. Ini langsung Allah tegur. Surah ke-28 ayat 56. Surah apa? 28 Al-Qasas ayat 56. Nah, ingat ayat nih. Ayat ini penting. Innaka, coba 56. Innaka la tahdi man ahbabta walakinna Allah yahdi man yasha. Allahu Akbar. A'lamu bil muhtadin. Okey. Sungguh engkau Muhammad tidak dapat memberi petunjuk kepada orang yang engkau kasihi, tetapi Allah memberi petunjuk kepada orang yang Dia kehendaki, dan Dia lebih mengetahui orang-orang yang mau menerima. Baik, di sini apa kata Allah? Tegur Nabi, ya Muhammad, kau tak dapat maksa orang masuk Islam, walaupun itu kerabatmu, kecuali atas kehendak Allah. Boleh faham di sini? Ya Rasulullah, tugas engkau cuma berdakwah. Soal hidayah, yes, urusan Allah. Tugas kita cuma menyampaikan. Bapak terima atau tidak ilmu dari saya, itu urusannya Allah. Itu namanya hidayah. Boleh paham di sini? Jadi Nabi ditegur tadi itu, kau cuma boleh ajak pamanmu, tapi maksa pamanmu supaya masuk Islam, pasti masuk Islam, tidak mungkin. Itu kehendak Allah, dan Allah tahu siapa yang akan diberi hidayah. Ini teguran Nabi. Maka semenjak itu Nabi tidak pernah memaksa orang untuk masuk Islam. Lihat nih, Nabi cuma menyampaikan, aku dah sampaikan, terserah kepada kalian mau terima ataupun tidak. Nah, maka apa yang terjadi di hujung nih? Maka Abu Talib wafat dalam keadaan kafir. Dia tetap memilih ajaran nenek moyangnya, sama sekali tidak lagi terima ajaran Rasulullah. Maka apa yang terjadi? Disebutkan dalam As-Sahih dari Al-Abbas bin Abdul Muttalib, dia berkata kepada Nabi, apakah engkau ya Rasulullah tidak mempedulikan pamanmu lagi, padahal dia melindungimu dan berkorban untukmu? Maksudnya pamannya Abbas mengatakan, kan? Kenapa kau tak tolong pamanmu masuk Islam, sedangkan dia yang paling berkorban untuk Islam dan melindungimu ya Muhammad? Maka kata Nabi, beliau, aku dah bantu, tapi hidayah urusan Allah. Tapi aku berjaya mohon kepada Allah, walaupun paman aku di neraka, tapi aku minta kepada Allah diberi keringanan. Maka apa kata Nabi di sini? Hadis sahih. Dia berada di neraka yang paling ringan. Andaikan bukan kerana aku, dia pasti
berada di neraka yang paling bawah. Tahu paling bawah? Boleh bang nih, neraka ni mana yang paling, Bapak panaskan api ni, bahagian mana yang paling panas? Atas ke bawah? Yang bawah kan? Sumbernya situ kan? Nah, daripada yang di atas, bara apinya, ni nak. Maksudnya dasar api neraka Jahannam. Kita tahu nih, siapa yang berada di dasar neraka Jahannam nanti? Orang kafir dan orang munafik. Dasar api neraka Jahannam. Maka kata Nabi, kalau bukan kerana aku, pasti Abu Talib berada di dasar. Tapi kerana aku berdoa kepada Allah, kata Nabi, aku berikan, Allah bantu aku berikan kepada pamanku neraka yang paling ringan. Maka Abu Sa'id Al-Khudri menyebutkan bahawa Nabi memberikan syafaat apa kepada pamannya. Apa syafaat itu? Adalah neraka yang paling ringan, yakni api neraka itu cuma membakar kedua mata kaki Abu Talib. Itu yang paling ringan, bro. Itu yang paling, api neraka Jahannam itu akan bakar sampai mata kaki. Ini azab yang paling ringan. Allahu Akbar. Yang lain? Allah. Yes, selama-lamanya. Jadi di hadis yang lain disebutkan pamannya diberikan sendal dari api neraka. Bila dipakai, otak Abu Talib mendidih. Dia tak bakar kulit. Bila dipakai sendal itu, api bakar sampai mata kaki, yang mendidih otak. Allahu Rabbi. Boleh bayangkan otak mendidih, gimana rasanya itu kan? Berapa jauh ni? Bayangkan, maksudnya panas yang luar biasa. Baik, sampai di sini ada pertanyaan? Ada pertanyaan? Ya Pak? Tak ada? Aman? Bagus ya? Kalau lihat cerita yang Kemarin yang mana? yang masalah kematian yang tidak diketahui jasad. Oh iya. Bismillah. Disembayangkan gaib. Oh. Lalu kalau dihubungkan dengan cerita yang baru ini kalau saya ceritakan, sekarang waktu satu keluarga ini misalnya orang Islam. Betul. Lalu keluarga ini misalnya pergi ke satu daerah, ya, daerah itu bukan daerah Islam. Baik. Ya, lalu dia tinggal di daerah Tersebut. Apakah itu tetap berlaku sistem Solat gaib. terkait? Ah. Dan tadi ini bukan di daerah Islam, tapi warganya tahu dia ini Islam. Ini pernah terjadi satu kali. Berarti di apa yang sahabat Bapak lakukan? Maksudnya keluarga sahabat lakukan? Begitu Meninggal? di daerah bukan orang Islam. Islam? Terus? Jadi tidak tahu jasadnya dikuburkan bagaimana, kan tidak tahu Allah. Cuma dia pernah bertanya dengan saya bagaimana untuk melakukan yang lebih baik. Saya bilang saya pun tidak saya jawab. Ya. Kalau riwayat Jadi keluarga si mati ini ada lakukan solat gaib? Ya, ada mereka lakukan solat gaib? Tidak? Tidak pernah? Ya, sebenarnya boleh sahaja. Seandainya seorang itu meninggal di tempat orang kafir, kita katakanlah, dan dimakamkan dengan cara yang tidak seperti hukum Islam, tidak ikut syariat, tidak dikuburkan di pemakaman Muslim, cuma dikuburkan seperti biasalah kita katakan, seperti agama lain. Apakah mayat itu berdosa? Tidak. Memang ajalnya Allah dah tentukan di tempat tersebut. Tetap mayat itu akan masuk ke alam barzah. Boleh ni? Walaupun cara kita mengkebumikannya cara non-muslim. Tapi keluarga si mati tadi itu yang Islam boleh sebenarnya, walaupun tidak pergi ke tempat itu kan, tidak bisa pergi ke wilayah orang kafir tersebut, mereka boleh menghormati jenazah itu dengan melakukan solat gaib. Boleh tadi itu. Sebagai penghormatan. Kenapa kita solat tadi? Satu, kita minta ampunan sebagai penghormatan terakhir untuk si mati, si mayit. Maka boleh tadi, kalau dia ada ilmu tadi kan, keluarga si mati walaupun berada di daerah lain,
tetap melakukan sholat ghaib. Walaupun jasadnya tidak diuruskan cara Islam di wilayah yang lain tadi. Oke, ada yang lain? Nambah. Kaitan dengan Nabi yang katakanlah maksa atau mengajak pamannya pada waktu katakanlah laksanakan maut. Itu kan walaupun orang kafir ya Ustaz. Secara syariat kita ini kan boleh. Iya. Seperti yang Nabi kepada anak kecil yang orang Yahudi, betul. Bapaknya kan juga enggak. Bapaknya kau ikut dan akhirnya mengucapkan syahadat. Betul. Mengapa Allah menegurnya? Nah, ini kan diperbolehkan Ustaz. Baca balik ayat tadi tu, Al-Qasas. Baca balik ayat Qasas tadi. Apa kata Allah? Aku beri hidayah pada orang yang aku kehendaki. Jadi anak Yahudi tadi Allah sudah tetapkan akan terima hidayah. Sedangkan Abu Talib Allah tidak berkehendak. Nabi malah, kalau tadi kan seandainya orang anak-anak Yahudi itu tidak mau menerima Islam pun Nabi tidak akan maksa. Nabi cuma akan menyampaikan sekali, masuklah Islam nak. Kan? Seandainya tadi anak Yahudi itu kata, tak mau ya Rasulullah, aku nak tetap juga orang kafir, jadi orang Yahudi. Nabi akan biarkan. Tapi tadi itu kasus Abu Talib lain. Nabi terus mengulang terus. Dipaksa Abu Talib, tolong paman gua, aku doakan, terus sampai ngajak Nabi sampai nangis tuh, merayu supaya masuk Islam. Tapi sejak turun ayat itu Nabi cuma sampaikan sekali. Yes. Nah, maka sekali. Maka tidak mau diterima oleh orang, udah Nabi kata udah Allah tidak berkehendak. Gitu. Jelas maksudnya? Boleh paham di sini? Nah, lagi nambah. Allah ini kan memang gaya itu hak. Betul. Kalau kita lihat Abu Talib ini kan katakanlah banyak membantu. Paling banyak berkorban, betul? Untuk perjuangan Nabi. Kenapa Allah ini katakanlah tidak Apakah salah Allah? Apakah salah Allah? Tidaklah, Allah dah beri pilihan, betul? Kau nak ikut agama nenek moyang atau kau ikut dakwah ponakan kau tu? Kan dah nampak ni. Boleh ni? Cuma kerana Abu Talib ini masih berkeras tidak mau meninggalkan ajaran nenek moyangnya. Boleh ni? Bukan salah Allah. Pilihan sudah diberikan, tetap Abu Talib milih nenek moyangnya tadi. Boleh ni? Allah dah bagi pilihan. Allah beri pilihan. Allah datangkan Nabi, ponakannya, dah berdakwah, sudah sampaikan tentang Islam, masih berkeras Abu Talib. Kan? Bukan salah Allah. Allah beri pilih, maka kita ini hamba yang memang Allah beri pilihan. Boleh ni? Tidak semua yang memang Allah tahu kita pilih yang mana. Tapi Allah ingin tengok, kan? Di dunia kau pilih yang mana? Boleh di sini? Allah tahu kesudahan kita nanti ni. Tapi Allah di dunia Allah berikan kita tes tadi. Kau nak milih yang mana? Kalau kau pilih A, Allah tahu apa yang terjadi kalau A. Kalau B, Allah pun tahu apa yang akan terjadi kalau B. Jelas? Jelas? Okey, mantap. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tutup dengan tasbih kafarah subhanallah bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.